Eiziina rya Tataitwe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Orikwera. Eirwariro rya Mwizi Mission Health Centre ryigwirweho omureeberezi wa Ankole Bishop Sheldon Mwesigwa kandi ayehanangiriize abatuura obutoosha okukyebeza amagara gaabo bakamanya oku geemi. Emirundi mingi nitweragurira kwonka tokumanya n'eki oriyo nokora ki. So eirwariro eri mwebare ahabw'eirwariro eri niriza kuyamba abantu baingi munonga. Eirwariro eri ryombekirwe Abakristaayo b'obusabadiikoni bwa Mwizi hamwe n'enkunzi z'eby'amagara omu kyanga eki. Okuragurira abarwaire abarikutaaha kwija omu okamuragurira okakyebera akataaha. N'ekyakashatu n'abarwaire abarikwija kuguma ahabw'okuba twinemu omwanya already ogwa admission ei turikweta admission wards, ebitanda birimu so abarwaire ou orenda kuza aha kitanda kwetenga za drip n'okureebwa abashaho buri kaire omurimo nigwija kugukora. Julius Tusiime Karuhanga ori omu ishengyero wa Rwampara East aine amatsiko ngu eirwariro eri niryija kuhwera kihango okutunguura eby'amagara omu disiturikiti ya Rwampara. So ninyekomitinga kugira ngu eirwariro eri turyongyere amaani. Nkaba naretsireho abantu bareeta sente, nagaruka nyowe naaza omu gavumenti narobingayo ebitanda bishatu. Mwabireeba aha, nabireeta aha kandi ebiri ebiri improved ebi barikuhweraho na naki na drip. Tandikire aha mutindo gw'ahaiguru, emibazi yoona tugiine, abashaho tubaine, eriizooba Bishop yaatukorera omurimo gw'okutangaaza, eirwariro ryaitu ryatandika. Aha mukoro ogu, abaronda abarikuhika 200 nabo bateirweho emikono. Mukama arinda omwana waawe ogu. Mukama arinda omwana waawe ogu. Abaana baingi ku baabaire nibahandiika, nooreeba abaana baingi obwa Ruhanga nabwo bukabayamba munonga munonga. Waaheza kushoborokyerwa, waamanya Mukama Ruhanga naakwihamu omuntu w'omuhendo w'obujunaanizibwa. Abahamibwa ahabw'okuba bahamibwa omu kwikiriza. So ebi twegyesa, ebi beegyesibwa omu katikisimu, ebi beegyesibwa omu kigambo kya Ruhanga n'okubita aha mutima ahabw'okuba nigo magara. Omu makuru agandi, abatuura omu gomborora ya Bugonjo omu disiturikiti ya Sheema bashabirwe okukundana bakakorera hamwe ekirabayamba okunywegyeza entunguuka omu kyanga kyabo. Okuhaburwa okuhairwe Rev. Milton Katwesigye ori omuriisa ahabw'oburiisa bwa Rukondo omu busabadiikoni bwa Kitagata omu bureeberezi bwa West Ankole. That's why I'm saying the love that unites neereeta ebintu bingi byarugamu as Paul said ngu okukunda nikushweka ebibi bingi. Ekyakashatu n'eky'okugira ngu buri kiconco kyona eki Ruhanga yaakuhaire okikorese omu bwire bwakyo. Generous Kyohirwe Mugarura oyesimbireho omu karuuru k'okutoorana orwakwatire disiturikiti ya Sheema ebendera ya NRM ahabw'entebe y'omuny'ishengyero omukazi nawe ahikire omu kushaba oku. Ngira kuhiga omuzaire level yoona ei oriho otakaafayo ori aha level ki kwonka fayo oshomese omwana kugira ngu omwana yaaba ashomire naiwe nyenkyakare yaawe nyenkyakare ye neeba gye kandi naiwe nyenkyakare yaawe eba nungi ahakuba na munonga abaana baitu b'abaishiki benda kubafaho munonga kugira ngu nyentsya yaabo nabo ekaabonera. Kandi nitumwendeza kuguma naahagira buri omwe na na yaaba yagiire omu paramenti ahagire buri omwe n'ekyanga kyona kyebe ngu kyamwikiririzamu. Naamuremamu nk'obwesigye n'obumanzi kugira ngu yaaba atwara entebe egyo naabaasa kugira eki yaahagira disiturikiti yaitu ya Sheema. Noomanya ngu Purezidenti Museveni akagira ngu ni mustard seed, akajumba rikaba kari kakye, kabarukamu karugamu ebintu bihango. Nimukimanya ekyo? Rukondo ku twagikora, ku yaabonera, baakitwara Kitagata. Embabazi za Mukama mutakajya mu Kitagata nimureeba neekorwa, kwonka nyine muteerere abantu ba Rukondo omu mwanya. Amakuru aga gashakwa Susan Charles Siima na Abdukalim Sengendo.